Silvina Santos, natural di Santo Anton, di 23 anu, foi asasinada pa se namoradu na Portugal, ki dipôs intrega na pulísia. Kazu sta kauza rivolta na kumunidadi kriolu i na Santo Anton, i familiaris krê justisa i sa pidi apoiu pa traze korpu di Silvina. Silvina Magali Santos, ou sinplismenti Sivi, nasce na Santo Anton e ta moraba na konselhu di Odivelas, na Lisboa. Fin di simana ki pasa, es atxa-l mortu. Sugundu diskreve Correio da Manhã, joven terá sidu strangulada ti morti na sábadu di noti. Supostu asasinu, si própriu namoradu, un pakistanês di 28 anu ki es ta moraba djuntu na kaza di bairu di Encosta, na Luz, konselhu di Odivelas. Sigundu revela kel jornal purtugês i sitadu tanbê pa A Semana Online, indivídu, ki é un kumersianti, dipôs di kumete krimi, bai di karu entrega kabésa na skuadra pulisial más prósimu na Odivelas. Jornalista di RTC na Santo Antão, Augusto Oliveira, fala ku pai di vítima, Carlos Santos. Sr. Carlos Santos, não está gostar de você dizer, gente, o que é que vocês sabem sobre esse acontecimento, morte de vossa filha? Morte de minha filha, como foi informado, como se vê, ele foi estrangulado por ser ex-namorado, por não aceitar ser regimento dele. Já era junto, então ele acho que se ele concorda, como me ouvi dizer. É muito chocante, é de um jovem de 23 anos. Ele bebê estuda, ele tinha 8 anos lá, ele tive de tirar uns dias de trabalho, como foi informado. E agora ele está a pretender tornar a regressar para a escola, que é para fazer um curso mais ou menos. Que a minha meio esquepas dele, e eu tive que trabalhar para juntar-se talvez algum dinheiro cá para para a escola. Além tive esse namorado, não sei, paquistanês, que, e que tive que fazer essa barbaridade aqui. É, de qualquer maneira, ele já que estava na direita de Deus, ele fazia assim, por ser força de poder, que ele já nem é amor de ninguém. Porque quem está má nunca te terá vida. Porque quem terá vida sou Deus. O que é que vocês pensam? E você corpo está lá, vocês, a intenção é trazer para Cabo Verde? Sim, nossa intenção é trazer para Cabo Verde para dar um enterro digno à sua família, onde é que eu me senti que ele está a ficar mais bem recebido no meio de gente, porque é aí que ele é nascido, ele é nascido e criado aí. E os meninos, não sou que ele é minha filha, mas os meninos educados, eu sou dois que me tinham. Eu tive essa infelicidade, não estava já. Se, como não dei mês, fiquei para trazer para enterrar, se tivesse pessoas que com boas vontades, com senso de boas vontades, quisesse ajudar, tá, dar uma ajuda naquele que pudesse dar um 50 escudos, não está a criar um conto, um 20 escudos, não estava. Estava a trazer ele para dar-se um enterro digno, que ele era um jovem, muito querido, como se vê, era muito querido na sociedade, não sei, na Cabo Verde, para a sociedade de Cabo Verde e para a diáspora. É muito triste para bater ali na terra de gente, já assim, criança, benzido, criança de 15 anos, é para ter um fim assim, tão triste, de 23 anos. Autoridades da lá já contactaram vocês ou como? Não, sobre autoridade, nunca os contactamos, nunca os dizemos nada. E mesmo te dizer sobre, para não, que pessoas te dizer, para comentar como tu vi, pessoas te comentei uma publicação que expõe na Facebook que ele foi estrangulado, que a mim nunca mais notícia sobre isso, e a autoridade nunca dizem nada, não me dá informação de nada, e ninguém te diz nada. E familiares próximos lá na Portugal, tem alguma pessoa? Sim, tem um tio grinho assim que está lá, tem um tia, tem um tia que te vive lá, mas um tio, tem um tia que vai daí. De um dia antes de tivesse essa tragédia. Tinha assim, é mais difícil se encontrar lá, já tive um ano. Até num estado de doença, um bocado de. Um bocado de, digamos, crítico, né? Vamos dizer assim, de maneira que Deus. Por isso, tanto é bastante chocante. É de maneira que me está a pedir pessoas, me está a sensibilizar que pessoas estão a sentir, está a pôr na minha pele, para sensibilizar-se para dar uma ajuda naquilo que pudesse, posso me estar a trazer minha filha, pelo menos me tinha de 7 para 8 anos sem ele. Já bem ele num caixão já é mais doloroso, mas está a ser enterrado digno, é, sempre que deve ter tristeza. A fazer um campo, muito bem lá nesse campo, muito, muito limpar, muito chorar. Muito regressar até dia que Deus te mesmo, que é dele. Aquele abraço que fica te faltando, que é dele. Ex-companheiro de Silvina Magali Santos está na prisão preventiva depois de sua apresentação na tribunal na palmanhã de ontem, segunda-feira, conforme o jornal Correio da Manhã. Na página de Facebook, a artista Jocelyn Medina, também de Santo Antão, repudia exato e na rede social echou lamento e manifestação de pesar à família. Família que está pedindo justiça e solidariedade de todo alguém para trazer o corpo da jovem malograda para sua terra natal. O crime ocorreu pelas 18h50 de sábado, numa casa do bairro da Encosta da Luz, na Pontinha, Odivelas. Silvina Magali Santos, uma cabo-verdiana de 23 anos, partilhava o referido imóvel com o namorado, um imigrante paquistanês de 28. Por razões ainda não esclarecidas, a jovem foi estrangulada até à morte com uma corda pelo companheiro. Mal constatou que Silvina já não reagia, o imigrante pegou no próprio carro e conduziu até à esquadra da PSP de Odivelas. À chegada, confessou ao graduado de serviço que tinha acabado de matar a namorada e que o corpo da mesma estava na casa de ambos. Foi de imediato conduzido pela PSP já sob prisão, de regresso à casa da Encosta da Luz. Os agentes puderam comprovar o cenário de crime que o paquistanês tinha descrito. A Polícia Judiciária foi de imediato chamada e, após a recolha de vestígios e confirmação do óbito, o cadáver de Silvina Magali Santos foi transportado para o Instituto de Medicina Legal de Lisboa. O homicida paquistanês, por seu turno, ficou detido para ser presente na manhã desta segunda-feira ao Tribunal Judicial de Loures. E na Cabo Verde, dados de Polícia Nacional terá conta que violência baseada no género, VBG, foi crime contra pessoas mais cometido no primeiro semestre de ano passado. Esta representa 26% de todas as ocorrências que de entrada na polícia. Cabo Verde registra na 2017 menos 579 casos de VBG do que no ano 2016. Mas esse tipo de crime representa 24% de total de crimes contra pessoas. Ofensas corporal, com 3.393 casos, foi crime mais frequente, tendo registrado uma redução de 11% relativamente a 2016. Dados divulgados recentemente durante a sessão de abertura de Conselho de Comandos de Polícia Nacional. Na Conselhos de Praia, Tarrafal de Santiago, Santa Catarina, Mosteiros Fogo, Porto Novo, Santo Antão e Ilha Brava, violência baseada no gênero foi na 2017 crime mais cometido contra pessoas. Na praia, esse tipo de crime reduz 28%, Santa Catarina de Santiago, 46% e Mindelo, 21%. Polícia Nacional identifica 2.127 agressores, 88% homem e 65% com idade igual ou superior a 30 anos. Na caso de vítimas, 1.881 é mulher, 57% tem igual ou mais de 30 anos. Caso de Julinha Rodrigues é mais um que estava junta a milhares de processos que autoridades judiciais têm para resolver. De referir ontem na Cabo Verde Magazine, presidente da República faz esse comentário sobre a denúncia de Júlia Rodrigues. Se uma outra senhora lá, na bocadinha imagem, tem coragem de fazer Denúncia. denúncias para que pessoas hoje essa coisa que é brincadeira, que é fantasia, essa coisa acontece. E um dos grandes, uh, mancha, Cabo Verde é uma democracia hoje muito reconhecido, mas democracia que te rima com violência contra a mulher ou contra crianças. Nenhum tipo de violência mesmo. Democracia te rima é com igualdade, paridade, é contra a discriminação e contra a violência de mulheres. De refere ainda, mas recentemente, canto em visita a Cabo Verde, antigo presidente do governo espanhol, José Luís Zapatero, defende na praia leis mais duras para crimes de violência baseado no gênero, já que está considerado um de que é mais grave atentado à liberdade e igualdade. Violência machista, violência de gênero, machismo que te mata tem que ser combatido. Flaba Zapatero. Segundo alguns juristas, crimes de violência baseado no gênero ou por agressão ou maltrato a companheiro têm na Cabo Verde uma moldura penal entre 1 a 4 anos, mas no caso de morte, pena também de 10 a 35 anos. Que existe paz lá fora. Que existe, que existe, que existe paz lá fora. Que existe paz lá fora. Que existe paz lá fora. Que existe. Que existe paz lá fora. Que existe paz. Que existe, que existe.